E punto ta ku bo a bai Hulanda, bo a negoshá ku Hulanda ku bo ta entregá 12,6 òf e ambtenaren tin ku entregá 12,6. Awor bo ke duna nan 5% bèk, anto bo ta bisa no, e ora nan tur e kompanianan estatal tin ku bai entregá. Ke men bo ta hunga ku pan di pueblo. Bo ta hunga ku e pan di e grupo aki, awor ki nan a kambio di e pan di e grupo aki, bo ta kita for di e otro grupo. No por, Marco. Realidat ta momento ku e lei aki pasa, si e pasa manera ku ta mustra di ta awe, e ta bai di un trickle down effect. No ta solamente e direktor ta bai atras, esun e manager, e supervisor, esun ku ta traha den administratie, e kassamedewerker, ta tur hende ta bai atras. Anto e grupo ei ta un grupo sumamente grandi, pasobra nan ta nos ta papia komo si fuera ku ta solamente un Setar, un web, un Elmar, pero ta 90 entidat. Tur e fundashonnan di sentronan di bario, tur e fundashonnan di skol, kisas lokual ku nan ta wòrdu pagá no ta yega e kantidat ei, pero ta 90 entidat ta wòrdu afektá dor di e lei aki. Un lei ku honestamente no tabata tin e base, no tabata tin e onderzoek pa bo demostrá, bisa oke bo sa akinan es e kompania aki ta un kompania ku ta paga dividendo na gobièrnu. Ke men, nos no por bai stroba e kompania aki, nos tin ku wak ki kambio nos ta bai trese. E otro kompania aki ta ful supsidiá dor di gobièrnu. No tin ningun diferensia ku a wòrdu trese dilanti entre kompania, no ta demostrá tampoko kiko ta e salarionan en bèrdat. Mas aun, e 130% ku nan a trese òf proponé komo e kambio, Raad van Advies ta bisa tambe i tabata tin un aktuaris ku a hasi òndersuk ta bisa ku e parti di e penshun ku nan a bereken pa yega na e bedrag ku nan ta yama e normbedrag, e berekening no ta klòp tampoko, ku e berekening mester ta 460 mil i no 261. Pero gobièrnu a bisa e no ta interesá i asina mes e ta manda e lei, wak pa e lei pasa. I Marco, e ta un lástima pa bisa, pero zo te zien, manera bo sa, tin mayoria aki den ku lo vota probablemente pro pa un lei asina, sin tene kuenta ku e efekto. E esensia di tin un normering topinkomen, un lei ku ta regulá por bo por hasié, pero kon bo ta hasié? Kiko ta e base pa bo hasié? E onderzoeknan, e datosnan, nada di esei no a wòrdu presentá i mas aun, loke mas ta preokupá nos, i esei ta loke mi a trese dilanti tambe, Marco, nos profeshonalnan ku na momento ku e kompanianan aki bai, e lei aki wòrdu introdusí, bo no ta bai haña un profeshonal ta bin bèk Aruba mas. Den polítika ya kaba nos tin hopi falta di hóben profeshonal den nos kompanianan. Na momento ku e hóbennan profeshonal no bin bèk, no ta interesá, pasobra bo no por, bo no ta bai paga nan drechi, nan tur ta bai otro pais den region, Kòrsou, kual sea. Esei ta bai ta un resultado negativo na final di dia pa e kompanianan, miéntras ku ta gobièrnu mes na final di dia mester bai karga, por ehèmpel, e supsidio di e kompanianan aki.